Uyku hastalıkları aslında temel olarak 3 ayrılmaktadır. Horlama, hipoapne ve uyku apnesi diye. Horlama, inspirium yani nefes alma sırasında burun, yumuşaklama, küçük dil ve dil kökünde bulunan yumuşak dokuların içeriye doğru kapanmasıyla oluşturduğu rezonansa bağlı bir sestir. Hipoapne ise bununla beraber kandaki oksijen satürasyonunun azalması, apne ise uyku sırasında 10 saniye ile 20 saniye periyotlar arasında nefesin durmasıyla karakterize bir hastalıktır. Uyku apnesi çok önemli bir problemdir. Çünkü özellikle hipertansiyon, kalp hastalığı, pulmoner hipertansiyon, cinsel fonksiyon bozukluğu, konsantrasyon bozukluğu gibi bir takım olayların en büyük sebeplerinden bir tanesidir. Uyku apnesini ile gelen hastanın şikayeti daha çok kendisinden değil, partnerinden, eşinden, annesinden, babasından kaynaklanmaktadır. Genellikle bu tip hastalarda uyku sırasında horlama ve horlamayı takiben nefeste alıp verme işleminde durma ve hastada ani uyanma ataklarıyla karakterizedir. Hasta gece derin uykuya dalamadığı için sabahları genellikle yorgun kalkar. Uyku sırasında nefes alıp verişin durması, oksijen satürasyonunun yani kandaki oksijen miktarının artması, kalbin fazla çarpmasına, ilerleyen dönemlerde taşikardi dediğimiz ritim problemlerine, gece çok ciddi terlemelere ve çok daha ilerleyen dönemlerde hipertansiyon ve uykuda kalp tutturulmasına kadar yol açabilmektedir. Bu tip hastalar kulak burun boğaz muayenesine, polikliniğe geldiğinde bunlara genellikle Epworth uyku skalası dediğimiz bir skala ile sorularımızı sorarız. Bu sorular genellikle hastanın günlük hayatı içerisindeki değişimleri gösterir. Uyku apneli hastalar sabah çok şiddetli baş ağrısından şikayet ederler. Gündüz yemek sonrasında uyuklamalar, servis aracında uyuklamalar, bir iş toplantısı sırasında uyuklamaları olur bu tip hastaların. Uyku apnesiyle gelen hastaya detaylı bir kulak burun boğaz muayenesi yapılır. Genellikle üstten başlayarak yani burun bölgesinde hipofarinks dediğimiz soluk borusunun en alt kısmına kadar olan kısmı değerlendiririz. Burundaki et büyümeleri, kıkırdak eğrilikleri en basit nedenlerden bir tanesidir. Bunun dışında çocuk hastalarda ve ileri yaştaki hastalarda geniz eti büyümeleri, yumuşaklamak, küçük dil ve bademcik büyüklükleri ve sarkmaları, dil kökü problemleri ve dil kökünün altında hipofarinks dediğimiz bölgedeki et büyümeleri ve sarkmalar uyku apnesini tetikler. Tedavisinde hastayı tedaviye geçmeden önce polisomnografi denen bir uyku testine tabi tutarız. Bu uyku testinde hasta bir gece uyku laboratuvarında yatarak bir takım değerlere bakılır. Bu değerler kalp ritmi, oksijen derecesi, beyin dalgalarının incelenmesi gibi. Bu testin sonucuna göre hastanın apnenin derecesi belirlenir. Apne derecesine göre uygulanacak tedavi yöntemi seçilir. Tedavi cerrahi ve cerrahi olmayan yöntemler olmak üzere ikiye ayrılır. Cerrahi yöntemler kulak burun boğaz hekimince karar verilir. Bunlar burun eğriliğinin düzeltilmesi, burun etinin küçültülmesi, yumuşaklamak ve küçük dile yönelik bir takım yöntemler ki son zamanlarda çok sık uyguladığımız radyofrekans yöntemi, ameliyathane koşulları gerektirmeden muayenehane koşullarında anestezi, genel anesteziye tabi tutulmadan kolaylıkla uygulanabilmektedir. Bunun dışında radyofrekansı dil köküne de uygulamaktayız. Bunun dışında daha ileri yöntemler olarak ameliyathanede narkoz koşulları, anestezi koşullarında uyguladığımız bir takım yöntemler var. Bunlara da UPP yani uvulofaringopalatoplasti yöntemi diyoruz. Ayrıca faz 2 dediğimiz ameliyatlar özellikle çene problemi olan, çenesi geride, çene yapısı bozuk olan hastalarda çeneye ve dil kökünü öne almaya yönelik ya da hioid süspansiyon dediğimiz boyun bölgesi ile çene bölgesi arasındaki problemleri düzeltmeye yönelik cerrahi müdahalelerdir. Ayrıca hastalarda ağız içi problemlere bağlı olarak oluşan horlamalarda diş hekimi ve ortodontik cerrahlarla birlikte karar vererek ağız içine bir takım düzeltici silikon protezler uygulayarak da basit ya da hafif apneli hastalığın sorunlarını çözebilmekteyiz.